Hello guys, welcome to my channel. Moi aji first time moi la face dikhai ase, aro moi la face first time moi la photo ahi ase. Moi aji discuss kuribole thaka tu YouTube te kun kun interest ase, aro YouTube videos banabole, aro YouTube video banabole, aro YouTube te kun kun kam kuribole mon ase, etu khan nimiti hobo. YouTube laga etu eligibility criteria tu ki ase koile, 1000 subscriber aro 4000 public watch hour etu complete kuribo lage. Etu ketia complete hobo, apni la monetize hoi jabo. To first aman kobole to, aman YouTube te kam kuribole mon ase, to apni logote smartphone ekta thakile apni ini videos banabo pare aro YouTube te kam kuribo pare. Bishi manu para bhabna kuri thake, camera stand lagibo, mic bhal lobo lage, phone iPhone bhal lobo lage, ena bhabi. Hoile bi etu khan nalage. Kile koile first time te tu apni income eku nai, income kura nai. To apni tu smartphone thakile etu para hi first time tu banabo pare. Ketia income kuri jabo, etu para apni la stand bhal bhal, aro apni la mic khan bhal bhal, aro apni la phone cameras bhal bhal lobo lage. Nohole first time shuru time te tu smartphone ekta thakile hobo, aro mic ini 100, 200 para bi pai, 1000 niche para bi pai, camera stand khan, mic khan, aro etu khan loi kena ini kam kuribo bi pare. Aro ketia aman 1000 subscriber aro 4000 public watch hour etu pungchibo, to etu monetize hoi jabo, monetize. Monetize apply kuribo, etu reject nakurile apni ke select kuribo YouTube te. 1000 subscriber, 4000 public watch hour pungchi kena YouTube para etu apni la video sob check kuribo, YouTube company para sob check kuribo. Tate apni copyright nathakibo lage. Aro etu pungcha piche te apni monetize kuribole apply kuribo. Monetize kuribole tu 7 days lage, aro 3 days lage, aro ketiaba tu ini 1 month bi lagi jai. 1 month bi pungchi jai etu monetize kuribole. Kunuba, aro kunuba ke tu 48 hours para ine monetize kuri complete hoi jai. Aro etu monetize kurile apni poisa olop hoile bi earn kuribole start hobo. Apni la channel hisab para. Channel dangor thakile etu hisab para earn kuribo. Channel chutu thakile etu hisab para komti earn kuribo. Hoile bi monetize kurile chutu hoile bi dangor hoile bi earn kuribo. Aro etu earn kuribole, etu earn kura tu Indian rupees nohoi, dollar earn kure. Rupees earn nokure, dollar hi earn kure, dollar hi ama la India poisa para convert kuri kena India poisa rupees di di aman lote. Aman la etu account te eneka ahi jai. Aro etu ketia apni monetize kuri kena apni earn kura laga 10 dollar ketia pungchi jabo, etu time te apni Google AdSense account koi, etu banabo lage. Tai khan para option dibo. Etu banabole tai khan para in option dibo. Apni la setting, YouTube video la setting te Google AdSense account tu banabo. Aro etu piche te tax form etu apply kuribo lage. Kile koile aman alag country ase to, alag country la ase to tax form tu apply nakurile apni earn kura te bishi kati dibo, apni paile olop hi pabo. Etu para tax form tu apply kurile apni nakatibo, apni kiman pabole ase etu apni lote pungchi jabo. Aro withdraw kuribole tu ketia apni 100 dollar pungchi jabo, 100 dollar, 100 dollar apni la earn kura tu pungchibo, apni la account te direct transfer kuribo. Ena khatum hoile apni la account te apni la etu kiman earn kuri kena ase, etu transfer kuri dibo. To ena ase. YouTube te kam kuribole mon ase, etu khan nijor phone, smartphone thakile tate nijor la account banabi aro eni videos khan bhal bhal banai kena upload kuribo pare. Aro ajikali tu YouTube hi nohoi kena Facebook para bi earn kure, aro Instagram para bi earn kure. Aro aman para bhal para hi cholabo lage, aro bhal para hi use kuribo lage etu khan sob. Kiman aman najanile, kiman use kurile bi, kiman use kurile bi, kiman time philaile bi, earn tu nohobo. Etu khan kina earn kuri, etu khan sob jani kena Facebook hoile bi, Instagram hoile bi, aro YouTube hoile bi. First time tu najani thakibo hoile bi, kam kuri kuri aman mon di kena kam kuri kuri eni etu khan sob jani jabo. Aro aman ni YouTube te kam kuri ase, full time dibo lage, part time hi kuribo koa tu hoi, first time tu part time dibo lage. Hoile bi olop purana hoi jaile monetize kura piche te tu full time di kena kam kuribo lage. Etu hisab para apni full time di kena kiman mon di kena kam kuri ase, etu hisab para result tu pabo. Apni full time nidi kena part time hi kuri thakile result tu etu hisab para komti ahibo. Etu para full time di kena 100% full time di kena kam kuribo koile, interest ase koile full time di kena bhal para kam kuribo pare. Aro YouTube laga etu videos khan bi apni category alag alag thake. Category alag alag thake. Etu category tu ki ase koile science and technology la ase, news la ase, vlog laga ase, cooking laga ase, entertainment la ase, sports la ase, technical la ase. Aro etu khan sob category te earn kuribole tu alag alag hisab para, category hisab para earn kure. Kunuba la category te tu, category kunuba te tu bishi earn kure, aro category kunuba te tu bishi komti earn pai. Etu para apni ki la category tu bishi ase, aman bhabibo lage, category kunuba te tu bishi earn kuri ase koina aman etu choose nokuribo lage, etu category nabanabo lage. Kile koile apni ki te bhal ase, na sports la video banabo, na vlog laga banabo, na cooking laga banabo, apni ki la te olop experience ase, ki la te interest ase, etu la category choose kuri kena apni videos banabo lage. To apni la videos tu bishi deri bhal thakibo. Aro growth tu nijani kena growth hoi jabo. Hoile nohoile aman poisa depend kuri kena kuntu category te bishi pai ase, etu la category channel bana tu, etu apni experience thakile, apni bhal thakile, bhal para banaile growth tu joldi hobo. Hoile bi apni experience nathakile, nijanile tate growth hobole tu bishi time lagibo. Etu para apni la te ki la, apni ki la te interest ase, etu la category choice kuri kena videos tu banai thakibo lage. To apni bi monetize kura piche te tu earning hoi jabo. Moi la channel etu bi last time etu 4-5 months kuri kena monetize kurise. Etu monetize kuribole 1000 subscriber aro 4000 public watch hour pahunchibole te 4 months, 5 months ena lagise moi ke monetize kuribole. Poisa napaile bi etu monetize kurile interest para kam kure. Etu para kunuba ke tu tinta charta videos para eni aram para monetize hobo. Kile koile ekta videos para 200, 300, 500 eneka subscriber ahi jai. Aro watch time ekta videos para 1000, 2000 public watch hour bi ani jai. Etu para kunuba ke tu jaldi monetize kure, aro kunuba ke tu monetize kuribole bishi time lage. Hoile bi aman mon di kena kam kurile, ketia hoile bi monetize kuribo, aro ketia hoile bi earn kuribo. Etu para YouTube videos banabole, YouTube te kam kuribole mon thaka khan enika ase koina short para iman hi janai di ase. Etia moi la channel te subscriber 4500 pahunchi kena ase. Aro apni khan ke bishi thanks di ase. Kile koile apni khan support kura para moi la bi monetize kuri dise. To bishi thanks di ase. Aro aji la tu short para YouTube te kun kun interest ase, kam kuribole interest ase, etu khan nimite short para iman hi janai di ase. Aro channel te notun sai ase koile subscribe kuribole aro like kuribole, share kuribole napahoribi. Thanks for watching. See you in next video.